Best du fähich jenuach, toom met wäm spazieren, Jemeenschoft han, waut daut gaunz kloa haft, ne Fru kaun ne Bootschoft brinjen? Because wan du nich kaust von beid Kaunten, daut Problem es nich de Fru. Daut Problem es Ekj well vondoag een Kurs brinjen, een Poat von een Kurs, een Poat von een Klauss, rajcht jesajcht. Un daut es eene haulwe Stund lang. Un dit es bloos daut ieeschte Poat. Soo, ekj woa hia daut derchgonen met bosich. Un dan bloos bat doa, wua wie komen, dan woa wie doa schluten. Un daut jeft ons, jo, veleicht een bät een Schmack von daut, wan jie noch mol wellen disen Kurs wieda nämen. Wie sent hia. Dis Kurs, dee woat jeboden von Hopninj ut. Dee es von daut Hopninj Team jebuaren. Rajcht jesajcht, daut haft eena von de Hopninj Member oppjeschräwen, bloos met ons horchen unjarenaunda, waut wie emma vetalen deeden en onse Meetings. Un Froagen un Auntwuaten. Doa es dis Kurs ut jebuaren. Doa es noch een Kurs, waut wie jäwen doonen, daut nant sikj Een Gott. Un daut es uk jebuaren derch onse Spazia un derch onse Studie äwa Froagen, waut wie hauden, waut passieren deed. Un soo, wie haben mearere Kurses, waut wie aunbeeden doonen. Un waut wie dise Kurses haben, es, wan Gruppen dan Hopninj unjastetten, wie beeden dee aun, dise Kurses to brinjen aus een Dankscheen fa Hopninj unjastetten. Een Hopninj Team, onse Vision, onse Mission es, rut to rieekjen, wua noch nich soo leicht wäa schauft. De Hopninj Grupp, dee denkjt veleicht bät ut de Box, soo aus see mol sajen doonen. Un soo, wie haben een gaunzet Grupp met Projects, waut wie schaufen doonen, wua ons väl Teamoabeit fält un Unjastettunk fält un wie schaufen met, daut wie aula toop schaufen doonen. Un doaderch komen dise Kurses. Ea ekj well wieda gonen, well ekj noch sajen, aus de Läwenskjoakj, well ekj sajen, woo fein daut wia, daut soone groote Grupp es rutjefoaren no eene Leidaschoft-Konferenz. Sea fein. Wäajens John haud mie daut jesajcht, doa haben 70 Stekj oppjesent. Un dee säd, well mie bloos met woarnen, hia wudden veleicht nich soo väl Menschen sennen. Un ekj säd, je weinja hia sent, je bäta. Wäajen dee sent en de Konferenz jefoaren, lieren. Un daut es noch een Dinkj, waut wie woaren auntwuaden derch dise Kurses, daut es, daut wie wellen mea lieren un aus bloos hia sitten un von de Bootschoft horchen. Un daut es uk sea wichtich, oba daut es noch mea doatoo. Un daut freit mie, daut de Kultua doa es, daut soo väl sent rutjefoaren. Soo, en dis Kurs. Dit es en Spaunisch, waut ekj hia aundachen. Ekj woa daut en Dietsch sajen. Un dis Kurs, dee kjemt uk en Enjlisch boolt. Woaren boolt äwasaten en Enjlisch, uk en Plautdietsch. Un dit es gaunz nie. Ekj kaun mie wada to sajen, kjeena rät von dit Thema. Meist krakjt kjeena rät von dit Thema. Un veleicht woat eena actually soo denkjen, daut es daut nich soo väl en de Bibel jeschräwen. Oba siet jeduldich. Ekj woa junt met aunnämen, wua wie han wellen. Met dit, daut es gaunz jettlich. Opp Spaunisch nant sikj dis Kurs Adolescencia Espiritual. Un ekj jleew, waut wie opp Dietsch sajen, daut daut Senn moakt. Un ekj haud een poa Wieed, een Wuat, waut ekj säd, es, dit es Adolescencia Espiritual, daut es de Punkt, wua daut gaunz dollste confusing es aun ons Gloowen. Un waut wie opp disen Punkt jekomen sent, es, wäajen de Bibel daut jeistliche Läwen vejlikjt to ons fisischet Läwen. De Bibel rät von, un ekj well waut Varschen läsen, haustich waut Varschen läsen, waut ekj hia gaunz ieescht, un dan woa wie no de veschiedne Punkten gonen. Un dan hia kjemt dit met soo rut, wua wie han wellen es. Ekj well daut bloos sajen, daut wie ons daut jeistliche Läwen, daut wie niejebuaren es, un doa de Niejeburt woat uk vejlikjt von eene Jeburt, von een fisischet Läwen, okay? Vejlikjt jeistliche Läwen un ons fisischet Läwen. Een Kjint woat aunjesat, 9 Moonat wieda woat daut jebuaren. Dan es daut een Kjint. Dan jeft daut een Jugendlicha. Un dan jeft daut met de Tiet een Oppjewossna. Nu, daut sent de Stoopen. Un daut jeistliche Läwen haft de Stoopen uk. Nu, krakjt daut Poat, waut wie vondoag von räden, es, doa finj wie nich soo väl von, oba et rät von Kjinja un von Oppwaussen. Un waut passieet, wan du von Kjint oppwaussen deist? Du motst daut eemol derch, daut du oppwaussen deist. Un daut es daut Poat, waut wie von räden wellen. Wie wellen mol läsen en En Korinta Kapitel 14, daut sajcht: Breeda, blieft nich Kjinja em Vestonen, siet Kjinja em Schlajchtet doonen, oba em Äwalajen un Vestonen siet vestendje Menschen. De Bibel deit mearere Varschen noch aunläajen, de Kjinja, kjikj no de Kjinja, wan dee Gloowen waut dee han. Wan wie daut Jettliche von Kjinja nämen un daut hoolen, un daut waut fa Kjint nich jettlich es, daut Kjinja jeit, daut saul aufjelajcht. Wan jie bloos Kjinja beobachten, dan kjenn wie de beid Dinja lieren. Soo innocent to sennen, soo vetruensvoll to sennen, onen Sorjen, kjliene Kjinja, oba wan du kjikjst, woo selfish to sennen. Lia de beid Dinja. Un daut es daut jeistliche Läwen, wan du ons beobachten, daut saul wie dan een bät kjikjen. Dan saj ekj, lajcht de Dinja auf, waut de Kjinja wieren. Aus een Kjint wia, dan deed ekj soo denkjen aus een Kjint. Oba dan wos ekj opp, dan deed ekj de Kjinja Sachen auflajen. Wie gonen een Varsch wieda. Daut sajcht en 1. Korinta 13: Aus ekj een Kjint wia, dan räd ekj soo aus een Kjint. Un docht aus een Kjint. Un äwaläd aus een Kjint. Aus ekj oba een Maun wort, läd ekj auf, waut kjinjrich wia. Waut daut sajcht, es, een Dach wos ekj opp. Wan waut schrift dit? En de Kjoakj en Korint, doa wia sea väl Sensitivität. Kjinja. Noch mol, wiels dit brukt een Deel Tiet, nu woat soo needich sennen, daut wie dit woaren emol derchgonen. Een Gott, daut es eene Konferenz, waut wie jäwen, daut heet sikj een Gott. Un de gaunze Idee es, de Dinja, waut de kjinjrich sent, waut ons trannen doonen. Mank Gleubje. Woone Dinja sent wie aule äwareen? Un ekj well junt een Biespel jäwen. Oostren zemorjes, een gooden Moonat trigj, scheena zemorjes, een scheena Heljedach, Jesus es oppjestonen. Ekj kjikj doa en de Kolonie, un mien Mind kjikjt äwa de gaunze Welt, no de evangelische Kjoakj, no Jesus sien een Kjarpa, siene eene Jemeent. Un ekj docht soo, wow, jieda eena von dee haft deeselwje Bootschoft von dän zemorjes. Jieda eena von dee. Deeselwje Bootschoft. Wan wie Jesus siene Jeburt celebraten doonen, jieda eena von dee haft deeselwje Aundacht. Oba wie woaren ons nich onbedinjt Breeda nanen. Sea, sea, em general onse Jemeenden, nu räd ekj nich bloos von dise Jemeend, em general aule evangelische Jemeenden, un nich bloos von dise, aule, daut sent eenjerecht, daut wie Kjinja bliewen. Because wan du eemol een Adolescent best, wan du eemol een Teenager best, kjikj, onse Teenagers doonen, onse Kjinja doonen, dan opp eemol hast du eene Froag. Wuarom es dit? Waut es de Grunt von dit? Wuarom es dit Spell oajch? Wuarom sent dise Kjleeda oajch? Wuarom saul eene Fru nich räden? Dan mott wie dee, un ekj well met strenj Wuat sajen, waut eena von ons sajcht. Dan mott wie dee mank moaken. Weetst du, waut wie met Pieed doonen, wan dee too wilt sent? Ekj well daut Wuat nich sajen, un jie kjennen daut selfst vestonen. Dan mott wie dee mank moaken, ooda dee motten hia rut. Onse Gruppen sent enjerecht, soo daut wie Kjinja bliewen. Adolescents, Jugendliche, Jeistliche, dee opp eemol hastich, daut sent gaunz aundre. Daut es de most confusing Tiet von äa Gloowen. Nich, nu räd ekj von Jugend. Nu räd ekj von jeistliche Jugend. Daut es de Tiet, wua ons daut gaunz doll soo confusing es. Un doawäajen sent wie opp dit jekomen, dit to väa to brinjen. Well wie noch een Varsch mea läsen. Daut wie aule soo en eene Eenichkjeit em Gloowen, em Erkjantnis en Gott sien Sän komen, daut wie vollstendje Menschen en Christus sent, oppjewossen sent, Werkjlichkjeit. Daut passieet nich äwa Nacht, daut passieet nich bloos von leicht daut Läwen, daut es een gaunzet oppwaussen Dinkj. Daut dieet eenje lenja aus aundre, un daut es nich en Tiet jesat, daut eena mott ea aus aundre, oba daut haft to doonen, daut wie bat doa komen, daut wie aule to de Eenichkjeit komen, daut wie oppjewossen sent, daut wie deselwje Jedanken haben äwa Jesus Christus. Daut sajcht en Hebräa. En Hebräa Kapitel 5 un 6, ekj well nich aule läsen, oba doa läs wie dit, daut jie sellen nu aul aule Liera sennen, dee jie brucken daut, oba jie brucken daut noch, daut junt jelieet woat. Nu, Eenje Menschen, wie sent, eenje sent begooft Liera to sennen, eenje sent begooft Evangelisten to sennen, eenje sent begooft Jast opptonämen. Doa sent bie 24 Gowen, mau gaunz utjedeelt. Soo, daut rät nu nich von daut nu waut du nich de Gow hast toom lieren, du sust Liera sennen. Waut ekj bloos saj es, jie sellen aul oppjewossen sennen. Un daut es met wua dis Kurs hanjäwen deit. Nich om ons vedaumen, veachten, moaken schuldich feelen. Daut haft bloos to doonen met ons challengen, toom daut wie wausen doonen. Ekj hab eene Froag. Hia es een Test. Ekj well hia een bät een Test derchgonen. Dan es et hia kaun wiesen. Hia es de Froag. Waut es dis Punkt, dit tweschen oppwausen un Kjinja sennen? Daut es de Tiet, wua du foaken, ooda eenje, de gaunz dollste opp de Proow jestalt woaren, wua dee confused woaren, wua dee Froagen han, wua dee no Grunt sieekjen. Ekj weet noch, wan ekj opp disen Punkt wia. Wua steist du? Best du een Kjint? Best du en dise Tiet opp eemol, un dan best du en de gaunz jratste Jefoa, wajch to gonen, dien Gloowen to velieren, die nich mea trajchtfinjen? Ooda best du oppjewossen? Wua best du? Because nich eena von dee es bäta aus de aundre, daut haft bloos to doonen met wua wie stonen. Un dit vestonen es ons wichtich, wan dit woat ons oppbewoaren, daut du veleicht nich woascht dien Gloowen velieren. Nu, ekj weet, daut haft eene gaunze Lia Konflikt, eenje jleewen, een Mensch, dee kaun sikj nich werkjlich, wan een Mensch sikj veliest en de Welt, dan es et nich werkjlich rajcht jewast, wan daut nie woat. Un eenje es nich rajcht, wiels Menschen, dee sent hia wäajen äare ieejne Uasoaken, un Gott siene Jemeent, un stalen sikj aun aus Christen, un han nich werkjlich Niejebuat erfoaren, sonda es doa jenuach, oba doa sent werkjlich soone, un ekj weet nich, du soone kjanst, ekj kjan soone, daut wia gaunz opp iernst, waut dee erfoaren hauden, Niejebuat erfoaren hauden, dan Joaren lota bejäajent dee, dee sent gaunz en de Welt. Waut es doa jeworden? Meist secha, en dee Tiet, wua dee von Kjintheit no oppwausen deed, doa en dee Tiet, wua dee confused wieren, han dee sikj vebiestat. En dis Kurs, jleew wie, halpt daut, wan wie Kjinja sent, daut wie weeten, wua wie sent, daut wie Adolescents sent, daut wie weeten, wua wie sent, uk wan wie oppjewossen sent, wie weeten, wua wie sent, woo wie dee behaundlen doonen, ons om sikj. De Kjoakj in generally es rein gaunz framd äwa dit. Dit es waut wie sajen, daut wan dit passieet met Gleubje en eene Grupp, dee sent krank, dee komen no ons aus Lierasch ooda aus Pastors ooda en eene Vesaumlunk, en small groups. Un wie han meist nich eene Idee, woo dee to haundlen, woo dee to behaundlen. Dee han Froagen, dee sent rebellious, dee sent jäajenaun. Un daut wie eenjemol daut rechten un nich weeten, woo met dee to haundlen. Un daut de Grupp eenjemol, dee waut de Vesaumlunk soo framd es äwa dit, daut dee nich aunwoat, daut et werkjlich eene doodje Grupp es. Ekj well junt froagen, kaun een doodja Mensch wausen? Een Kjint, waut jestorwen es, kaun dee wausen? Een Jugendlicha kaun nich, dee kaun nich wausen. Soo, dit haft nich to doonen met een doodja Mensch wausen moaken. Een Mensch es doot, es doot. Soo, dit es 100% wichtich, daut wie weeten, dit haft to doonen met wäa läft un waut doa wausst. Waut doa lieet. De Kjoakj kjemt noch mol waut doa, eene Grupp, wua Jesus aun de Däa kloppt un froacht, aus dee nenn kaun. Kaust du nenn stalen? Un daut es, un dit rät nich von de Grupp om Sindach zemorjes. Daut es noch een Dinkj, waut wie motten lieren. Daut de Kjoakj es, wua emma wie toopkomen. Small groups, tus aum Desch, wua de gleubje Menschen toop sent. Dit es een sea wichtjet Dinkj, waut emma wada, aus ons Prädja emma sajcht, dit es nich, waut Kjoakj es. Dit es Jemeenschoft, dit es Lieren, daut es bloos een Poat von Lieren. Wan dit es aules, waut wie han, hia, un ekj jleich daut, daut onse Grupp hia, dee schauft soo sea aun aus dee kaun, daut es kjeene aundre, waut ekj weet, daut wie wausen, okay? Oba generally es aules enjerecht, daut wie woaren Kjinja bliewen. Daut es waut eenjemol vedrisslich es, wan du ieescht 20 Joa en Christ best. Wie woaren hia met een Test derchgonen, seenen woo du jleefst, woo du die finjst. Toostonen, enseenen, die unjasieekjen, es enorm wichtich. Un ekj well een kjlien bät practicen junt. Bloos wan jie wellen, kjennen metmoaken. Wan jie wellen, jie brucken nich, oba ekj well junt froagen. Wäa well metmoaken, wäa well reed sennen? Moakt junt reed, june Henj, dan well ekj junt waut froagen. Okay? Tweschen 14 un 20 Joa, häft mol Henj opp. Okay. Tweschen 20 un 24, häft mol Henj opp. Wow. Tweschen 24 un 30, Henj opp. Okay. Tweschen 30 un 35, Henj opp. Tweschen 35 un 40. Tweschen 40 un 44. Tweschen 44 un 50. Tweschen 50 un 54. Nä, nä, wie wellen nich de Henj opphäwen, nä, wan du 60 best, nä? Oh jo, dee well noch, jo. Soo, nu woa ekj jlikj woo oolt jie aula sent. No, secha. Bloos utfinjen, wua sto jie? Woo von aula sie jie? Nu hab ekj noch eene Froag. Em Gloowen, em jeistlichen Gloowen, daut du nie jebuaren best. Hia bruck jie nich de Henj opphäwen, okay? Wäa von junt läft nich? Daut es eene groote Froag. Wäa von junt läft nich? Because, wan see Jesus froagen deeden äwa some Dinja, dan dee dreid sikj om un säd: "Lot de Doodje de Doodje begrowen." Wäa läft nich? Okay? Wäa von junt läft un es een Kjint? Wäa von junt es en eene Tiet, wua du aul Erkjantnis best, du hast secha wäa du best, oba du best confused? Un wäa von junt es daut äwa? Du best een Adult jeworden. Un noch wichtich to weeten. Woa wie mol met een Test doonen? Wan jie wellen, nämt een Talmaschinchen, ekj meen, june Phone, jlikj een Phone to sennen, nä? Bloos wan jie wellen. Dan moakt june Talmaschien op. Un dan got no eent un twee un dree, wua jie seenen kjennen, un dan no daut Plus sennen, wua jie tooptalen doonen. Bloos wan jie wellen. Dan woa wie een kjlien bät practicen hia. Lota dan woa wie dän Kurs jäwen, dan woa wie daut aula perseenlich Sachen moaken, daut jieda daut deit. Oba woa wie mol dit nämen. Wan jie envestonen sent un daut een Jo es, daut fa die paussen deit, dan doo een Dree oppdrekjen. Emma de Numma oppdrekjen, dan Plus. Okay? Because wie woaren Nummasch tooptalen. Wan du nich envestonen best, dan doo eent. Wan du een bät soo meddlich best, dan doo twee. Okay? Sent jie reed? Eent es nä, du finjst nich en dit, daut es nich fa die. Twee es meddlich, dree es jo. Kjenn jie vestonen? Woa wie mol derchgonen. Woa met bosich. Ieeschte Froag. Ekj feel mie nich schuldich, wan ekj nich enne Kjoakj sie. Eent, wan daut fa die applied daut nich. Ah, twee mea, dree, du best envestonen met. Du feelst die nich schuldich, wan du nich enne Kjoakj best. Ekj hab Dreem un Ziele em Läwen. Nä, eent, meddlich, haulfwäajes, dree, jo. Ekj hab Ziele un ekj hab Dreem. Ekj schauf nu vondoag met dee Dreem to erfellen. Ekj schauf doamet. Daut es eent, twee, dree. Eent es nä, twee es meddlich, dree es jo. Ekj sie fa eene lange Tiet, eene lange Tiet doll jewast äwa Gott. Aus daut to die passieet, dan daut es eent han. Aus nich passieet es, dan daut es eent han. Twee meddlich un dree, dan daut es to die passieet. Doa sent Dinja, waut ekj Froagen hab äwa de Kjoakj, oba ekj woag mie nich to froagen, wan dee woaren mie rechten. Jo, meddlich ooda nä. Ekj wudd jleichen bie de Kjoakj Dinja jleichen to endren. Jo es dree. Nä es eent, twee es meddlich. Ekj, derchwajch es mie noch toom oolen woaren em Sinn, aus enne Kjoakj. Ekj hab aunjedocht, ekj kunn en Sindachsmorjes Tiet bäta Dinja doonen, waut mea wieet sent aus enne Kjoakj sennen. Ekj hab de Bibel derchjeläst un ekj sie äwaraul bekaunt met de Bibel. Ekj sie fähich, eene Jemeenschoft to haben met een Onjleewja, onen daut hee mie fuaz mienen Gloowen aufleit. Ekj kaun daut vestonen, wan aundre miene Dinja nich gaunz Senn moaken. Un ekj kaun doawäajen met dän toop sennen. Ekj sie fähich, de Räajlen von de Kjoakj to bräakjen, onen mie schuldich to feelen, to äwalajen. Wan jie nich weeten, waut daut meent, oba wie woaren noch mol derchgonen. Ekj sie fähich, no Gott to horchen, aundasch uk aus bloos derch de Bibel un derch de Prädicht. Meist nuscht em Läwen woat mie de Fräd von mie wajchrieten, ooda mien Purpose dootmoaken, waut Gott mie jejäft haft. Meist nuscht em Läwen woat mie daut vedoawen. De mieeschte Menschen, wan dee mie sieekjen, daut es wäajen dee well, de Froag sajcht, dee well halpen, een Konflikt rut to halpen. Ekj jleew, Gott es dolla en Kjoakjenjebied aus en een weltlichet Jebied. Ekj kaun plonen, jeistlich to wausen. Wan ekj saj een Plon, daut meent nich bloos nu väanämen. Du hast een Plon eefach utjefieet, woo du hast jeistlich to wausen. Ekj läs noch aundre Bieekja aus bloos de Bibel. Nu, ekj weet nich, wäa aula von junt haft een Talmaschien toopjestalt, daut haft nu jekomen. Oba wan du 44 bat 55 Puntos hast, dan best du waut mäajlich en de Loag von oppjewossen sennen. Wan du best von 35 bat 45, dan best du en dän Punto von adolescentes. Daut es wua du met soo krakjt de Transition moakst, daut soo confusing es. Wan du 35 ooda weinja hast, dan best du waut mäajlich een jeistlichet Kjint. Soo, ekj kaun een bät Schmack sennen, waut et kaun loten. Ekj well bloos een bät Schmack jäwen. Daut woat soo, daut es soo kraftvoll, daut derchtogonen, werkjlich een aun een, dan disen Kurs derchnämen. Waut sent de Unjascheeds von, wan du von Kjintheit no Adolescente no Adult wossen deist? Wie haben sea väl Vejlikjenheit met ons physische Kjarpa, met ons jeistlichet Läwen. Because sea, nu, ekj hab daut Joaren emma jeseenen un dan es mol nich jewist, woo ekj daut sull vejlikjen met daut. De Bibel rät väl von ons, aus wie läsen, daut wie de Kjintheit toochloten doonen un daut wie oppjewossen woaren. Em Aunfank, wan du bekjieet best un nie jebuaren best, dan best du soo aus een Kjint. Du drinkjst Malkj, schmakjt scheen, die woat besorcht, du best soo vetruensvoll, best 100% aufhenjich von diene Elren. Em Aunfank, wan du bekjieet best, best du veleicht bie de Kjoakj, dien Prädja es dien Papa, du jleichst dän, du vetrust dän 100%, waut dee lieet, dee jeft die daut Äten, dee drajcht die aules too. Daut es een scheenet Läwen, nich? Daut es de ieeschte Tiet von däm jeistlichen, daut es uk, woo daut sull sennen. Un wan du bie daut Tiet best, pries däm Harn. Wie wellen mea Menschen brinjen, daut dee nie jebuaren woaren un daut daut Kjinja kjennen sennen, jesunde Kjinja kjennen sennen. Ekj weet nich, woo die daut jinkj, wanea du bie daut aunwoascht, daut du woascht von de Kjintheit rut. Ekj weet, daut ekj wia, aules waut ekj met bekaunt wia, es, ekj wia en dise Kolonie oppjewossen. Un de eensje Jemeent, waut ekj kjan, wia de Ooltkolonie. Un aus ekj daut Evangelium kloa hia, nie jebuaren wort, dan wort ekj aun, hia wieren een poa aundre Städen en de Kolonie, jrods een bät Gruppkjes, waut de Bibelstund hauden. Un ekj freid mie fa dee. Ekj freid mie, because ekj wia een Kjint. Ekj wist nich, daut wie kunnen soo spoolen. Ekj weet noch, daut ieeschte Mol, aus see to mie säden, daut bloos de King James Bibel es de eensje Bibel, waut rajcht es. Un dan hab ekj een gaunzet Joa Tiet toom utfinjen sennen, wan daut wia, dan mott ekj bloos de Bibel studieren. Sea väl Läajes mank aul daut. Ekj weet noch, aus see daut ieeschte Mol to mie säden, daut du hast bloos dee eene Kjoakj, dee Gottesjemeent, daut es de eensje woare Kjoakj. Kjrieech ekj Besuch von doa. Ekj weet noch nich, daut daut aunwort, daut wie hauden nie Leedakjes. De Frues, some von de Frues hauden nich aule Hauptbedakjunk. Daut wua de Meetings jehoolen worden es, woo well wie daut doonen, daut wie de Menschen jewennen? Un dan wort ekj dan een poa Joa wieda, nu es een aundret Thema. Ekj see de Choritos aunfangen to sinjen deeden. Woo doo wie dit? Un weet jie waut? Haft noch emma nich een Enj. Un daut haft aules to doonen met Kjinja sennen. Ekj well junt eene Froag froagen. Un dit Een Gott Conference, daut brinjt dit soo aun, daut es dit. Kaust du, best du fähich, natieelich met wäm to spazieren, waut doa jleeft, daut eene Fru saul never hia räden? Du, waut daut jleefst, best du fähich jenuach, toom met wäm spazieren, Jemeenschoft han, waut daut gaunz kloa haft, daut Gott eene Fru kaun eene Bootschoft brinjen? Because wan du nich kaust von beid Kaunten, daut Problem es nich de Fru. Daut Problem es ons Kjinja. Menschen kjennen nich mol kjikjen, aus de Fru dee Maun Jemeenschoft haft, aus daut een Team es, aus daut eene Fru es, waut Gott leeft. Ons Kjinja jeit, een Kjint, een jesundet Kjint haft es een Dinkj. Oba 20 Joa jeistlich sennen un dan emma een Kjint sennen, dan best du sea, sea kjräblich. Un dan saj ekj die Jefoa. De Fähichkjeit, Jemeenschoft to haben met irjentwäm, waut nich gaunz soo denkjt aus du, es een Bewies von oppjewossen sennen. Un daut haft kjeen Enj. Ekj lia noch emma, ekj wauss noch emma. Un ekj mott mie wundren, wan ekj denkj aun de Dinja, waut ekj bejäajnen doo. Un vondoag frei ekj mie, daut ekj mie hab kunt beoabeiden, Jemeenschoft haben, spazieren, lowen, dankscheen, daut Goode, waut hee haft, aunnämen, daut, waut hee nich haft, daut nich. Daut es biblisch. Hia es een bät een Test, een bät eene Froag, woo du kaust auntwuaden, wan Menschen dit derchgonen doonen. Un eent von de Dinja es, dee fangen aun Froagen to froagen. Ekj well hia een bät räden von dit. Sea väl Dinja, wäajen waut ekj jewossen hab, daut es, wäajen Menschen haben mie Froagen jefroacht, wua ekj nich eene Auntwuat äwa haud. Un ekj well junt een poa von de Dinja froagen. Ekj well junt met waut sajen, wan jie hia en dise Jemeent sent, ooda wan jie hia Jast sent, wua emma du best, ekj well junt met challengen. Ekj jleich challenges, eenjemol dan go ekj challenges derch, dan sent mie de meist too schwoa. De challenge. Oba ekj well junt waut froagen. Ekj well junt met een Bilt wiesen, daut es een bät, daut woat met awkward sennen, okay? Daut es een bät funny, ooda een bät, jo, daut woat met awkward sennen. Oba daut es eene feine Jeläajenheit, om ons met testen, met onjemaklich feelen. Doa sent Dutzende von Dinja. Hia bie ons, okay? Hia bie ons. Oba doa sent aulawäajen. Daut, saj mol, veleicht 4 Joa trigj, dan wort mie waut kloa. Nä, ekj wull met aunfangen, daut es dit. Wie wieren junge Lied, un wie deeden enne Kjoakj methalpen, wie wieren Leidalied. Un ekj deed Sindachschool hoolen. Un dan wia wie met eenen von de Leidalied toop, un sea feine Lied, daut, dee hauden eene goode Ehe, ekj kjan dee vondoag dän Dach noch, see, wie haben von een poa Lied. Dan spazieed wie von een Thema, waut wie en Bibelschool, ooda en Sindachschool wieren derchjegonen, wua daut rät von, Paulus rät von doa, eenje sent begooft, auleen to sennen. Waut daut meent, es nich to befrieen. Na jo, ekj haud nich väl jeacht, wäajen ekj perseenlich haud emma sea kloa, ekj sie nich jemoakt om auleen sennen. Soo aus ekj denkj, soo motten aundre uk aul denkjen, nä? Hia es noch een Test. Wan daut du jleefst un du best aundre emma waut oppdrekjen, waut du jleefst, daut es een Bewies von Kjinjaheit, selfish. Soo, wan ekj jleew, daut aulemaun mott befriet sennen, aules, wua ekj daut emma drock met hab, es, wan du aul irjentwäa äwa 20 best, wuarom befriest du die nich? Un waut ekj auntwuat, wan ekj opp dise Meeting wia, dis Oomkje, see säd, ver siene Fru säd to ons, hee wia actually jeroopt toom auleen sennen. Un ekj wia like, what? Diene Fru es krakjt doa? Un ekj docht, waut wudd diene Fru denkjen? Un wan ekj dee nich jekjant haud, wudd ekj jleewen, dee feiten sikj probably. Daut es waut ekj jleew, daut dee wia jeroopt toom auleen sennen. Oba daut wia een feine Lied. Weetst du, waut dee sikj befriet haud? Wäajen Druck von de Kjoakj. Un hia well ekj junt waut wiesen. De Kjoakj, dee haft een marriage culture, dee pressure, dee vefolcht onse Kjinja, waut sikj nich befrieen. Nu well ekj junt waut sajen. Eene Mejal, dee sajcht dit. Daut es aul 120. Un emma, waut froagen dee daut ieeschte? Un dise Mejal säd, dee fruach nich, west du die noch mol befrieen? Wurscht du jleichen die befrieen, ooda? Dan säd hee, jo, ekj wudd mie jleichen die befrieen. Oba waut mie bodat es, daut Menschen dolla daut jleichen, aus ekj befrieen, ooda aus daut beduat sent aun mie. Kjenn jie vestonen, waut ekj meen? De Menschen sent werkjlich rom eenjemol om dee Persoon. Dee jleichen dee Läw, dee soo sent aus ekj. Ekj kaun nich vestonen, wan nich soo es. Ekj hab lang aun mie jesajcht, ekj kaun nich vestonen, fa dee Mejal un dee Jung, vondoag schäm ekj mie, waut ekj daut jedocht hab. Un ekj well sajen, waut ekj sie doa jekomen. Doa wia de ieeschte Piko, waut ekj mol säd, un ekj säd, ach, dee Jung. Daut es interessaunt. Nu, een aundret Dinkj, waut wia, es dan haud ekj een Program aun Focus on the Family. Een gaunzet Program, waut dee jemoakt hauden, es, woo Menschen, waut nich befriet wieren, ooda Wätfrues un Wätmana, woo dee strugglen, enne Kjoakj mettomoaken un biem Desch to sitten, wiels onse gaunze Kultua, onse gaunze Denkjen es, rom befriet sennen, dee mott befriet sennen, aundasch, kjenn jie vestonen, dee kjamfen. Daut es nich rechtich. Nu woa ekj sajen, wuarom nich? Een Dach haud ekj een sea stoakjet Statement jemoakt en ons Team, dit es en ons Hopninj Team. Un doa hab wie een poa Sent, waut nich befriet sent. Un dit es waut ekj, ekj well nich sajen, waut ekj doa säd. Ekj well nich sajen, waut ekj doa säd. Ekj säd waut, waut aunbedocht wia. Dan een von de Mejal, dee gaunz natieelich fruach miene Fru un säd, aus ekj ar kunn halpen daut vestonen, wuarom wie soo jäajen Eenzelne wieren, wan aun de Kjoakj äare beid jratste Heroes nich befriet wieren. Jesus un Paulus. Un ekj well junt bloos sajen, von dan aun kjikj ekj daut gaunz aundasch aun. Daut es bloos een Dinkj. Doa sent duisende Dinja aum aulawäajen, waut wie bloos soo denkjen, dit es, ekj jleich, dit es waut ekj daut jleich, dit saul du uk sennen. Daut es waut wie aula jespolt sent. Onse ieejne Jedanken aundre raufdrekjen. Du motst soo denkjen aus ekj. Du motst soo sennen aus ekj. Dee waut nich befriet sent, dee kjennen nich vestonen, wuarom doonen de Lied soo. Dee waut befriet sent, dee kjennen nich vestonen, wuarom befriet dee sikj nich. Dee waut de Kjinja sent, dee weeten nich, wuarom de Elren daut soo doonen. Oba daut es eene Auntwuat fa dit es, daut es mature. Maturity. Un dis gaunze Kurs, dee lieet daut. Dit sent 40 dise Froagen, waut mie sea groot sent, dee räden mie sea aun, because waut wie haben spazieet, een Team, emma wada spazieet, un haben dree Auntwuaten jesocht, Auntwuaten jesocht. Un eene von dee, waut em Team wia, dee haud sikj dise Dinja doljeschräwen, haft doavon een Kurs jemoakt. Ekj kjikj disen Kurs derch un ekj docht soo, wow, ekj hab bloos een Viedel von dit jejäft. Un ekj well hia schluten met dit. Wua west du sennen 5 Joa wieda jeistlich? Wan ekj met mie stonen, wan ekj aun mie denkj, woo leicht ekj haud kunt kjinjlich bliewen, un wan ekj nu nich woa mie aunstrenjen, woa ekj hia woa bliewen, wua ekj nu sie. Sea wichtich, ooda mie es sea groot, daut wie wellen nich Kjinja bliewen. Wan ons System hia eenjemol een bät soo enjerecht es, daut wie Kjinja, daut es nich aun dee, daut jie wausen. Daut es aun die. Okay? Daut es aun junt. Lieet, läst, froacht Froagen. Nich Angst haben, because daut waut Poat von Kjintheit, daut es de Froagen, waut Menschen eenjemol onjemaklich es. Mie wia daut soo onjemaklich, wan mie Froagen, un dan eena mie fruach un säd, ekj bedua, daut een Gott jeft. Oba mie wia daut scheen, wan mie soone Froagen. Vondoag nich mea. Väle Menschen haben Froagen, dee wellen see nich froagen, wan wie wellen doaropp trakjen, waut wie jleewen. Un ekj well bloos jlikjen, daut junt mott spräakjen met mien Läwen, woa bloos wausen. Een Dach opp eemol. Bät mea lieren vondoag, bät mea lieren morjen, bät mea erfoaren morjen. Nich rechten, nich vedaumen, nich metmoaken met Orrajchtet. Lieren. Wausen. Dankscheen, Jesus, fa soo jnädich sennen. Wan ekj denkj aun waut daut brukt, daut diene Famielje, woo goot du dee best un woo du dee jesäajent hast un woo woo dee foaken kortsechtich es. Un daut du doawäajen jleefst, daut du die jleichst, daut wie kjennen ons aun die hoolen, onen Sorjen. Daut rieet mie soo aun. Dankscheen, Jesus, fa soo goot sennen. Un ekj denkj aun mie perseenlich, ekj denkj aun ne Grupp, wua ekj mie met rom opphool, wie wudden jleichen to wausen. Wie wudden jleichen 5 Joa wieda noch met wieda jewossen sennen. Wie wudden jleichen fähich to sennen, to unjascheeden, waut rajcht un orrajcht es. Woo to sennen, woo stell to sennen. Un wie wudden daut jleichen, Gott. Du lieescht ons daut, wie seenen daut, wie finjen ons kjinjrich un schuldich, wan wie denkjen aun, woo wie hauden kunt wausen. Un vondoag nämen wie ons daut bloos opp väa. Wie danken die, wan wie trigjkjikjen doonen, un wie freien ons, wan wie verop kjikjen doonen. Dankscheen, Jesus. Amen. Ons jeft et ne groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft han. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch ne Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.